Helo blant, y stori dwi am darllen i chi heddiw yw Barti a Thrychineb y Sôs Coch. Roedd Barti wrth ei fodd yn bwyta sos coch ar bopeth. Roedd yn bwyta sos coch i frecwest ac i swper. Cafodd y sos coch ar ei gacen pen blwydd hyd yn oed. Roedd teulu Barti'n meddwl ei fod yn hollol wirion. Roedd ti wedi gwirioni gyda sos coch, medden nhw i gyd wrtho. Roedd yn rhaid i Barti helpu ei fam gyda'r siopa bob tro achos roedd y sos coch mor drwm. Roedd ffrind gan Barti, Elwyn, ac roedd Elwyn yn casau sos coch. Amser cinio, byddai'n dod â brechdan menyn cnau mwnci i'w roi i Barti, a byddai Barti bob amser yn rhoi sos coch arni. Ac un diwrnod cafodd Barti wahoddiad i gysgu'r nos yng nghartref Elwyn. Am y tro cyntaf erioed dywedodd rhieni Barti y byddai'n cael mynd. O, roedd Barti wedi cynhyrfu'n lan. Bu Barti'n brysur yn pacio ac yn ailbacio popeth ar gyfer aros yn hi Elwyn. Ar ôl cyrraedd, rhedodd i fyny i stafell Elwyn a dechreuon nhw chwarae. Buon nhw'n chwarae gemau ac cardiau. Buon nhw'n chwarae jigsaws. Yna roedd hi'n amser cinio. Roedd mam Elwyn wedi paratoi un o hoff fwydydd Barti, sef pitsa porfa. Gai sos coch, os gwelwch yn dda, gofynnodd Barti. O, diar. Does dim sos coch gyda ni, atebodd mam Elwyn. Dim sos coch? Oh, am Thrychineb, beth ar y ddaear roedden nhw mynd i wneud? Yn gyntaf, gwyliodd bawb arall yn bwyta. Yna, y byddai ddiod. Yna, meddyliodd y byddai'n crio. Ond na, roedd o'n hi Elwyn doedd. O'r diwedd, penderfynodd drio un darn bach o'r pitsa. Yna, driodd darn bach arall o'r pitsa. Ac yna, gofynnodd am fwy, roedd y pitsa'n eitha blasus, hyd yn oed heb y sos coch. Ar bore wedyn, doedd Barti'n poeni dim am fwyta grawnwyd heb sos coch. Pan gyrraeddodd e adre, roedd pawb yn meddwl bod Barti wedi anghofio am ei sos coch. Ond y tro nesaf, iddo fynd i aros yn hi Elwyn, gwnaeth Barti'n siŵr ei fod e wedi pacio un peth pwysig iawn. Potel o sos coch. Hwyl fawr!